pues míralo. Find in llamas or I will leave to go. We're going to stream for against. Dwi'n bod yn nŵb, so mae'n dweud fath yn ultim o'r gofod. Dwi'n fel trwy drot. Dwi'n fath yn nŵb skins, da. Mae'n lyst spil yn rôl yn gwneud skin, dwi. O, han. Sonia. Jeg har egentlig nok av alt nå. Men hva det gjør?
Da bin der Lichter, der geht im Winning. Ui. Ui. Hm. Teddy. Jo. Wie der geht. Var du, ja. I'm sorry. Men sånn helt seriøst, boy, her nesten bare gått for en hus. Jeg vet på en pro. Men resten av en hus. Så dere det der, folkens. Jeg kan slå kill-rekorden min. Det 7. Det 7 skjer på kill-rekorden min. Det 7 igjen. Hæ? 7. Jeg slår til kill-rekorden min. Hvor er du?
Man skulle göra det här, sluta bank. Var så till. Slut, var så snäll. Hjärte, slut. Sån helt seriöst, slut. Nej, ja ja. Han har aldrig killar på den, men fy. Hjärtat, var så snäll, hjärtat, slut. Var så snäll.